posto? Sono io. No, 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 sono io che faccio. È il mio mestiere, sto giro. E vabbè, ma avevamo l'attrezzatura dall'anno scorso. Quando posso lo faccio. Più fluida? Eh? È più in diretta? Ah, è un po' più in... Ah, ok. Sì, sì. Posso fare il cameraman? Dai, ragazze! Grida! Dai, raga! Forza! Vai, Benny! Dai, raga! Di pancia, Elena, di pancia, di pancia. Difficile. Vai, Kika! Vai, Ben! Giulia! 11-19. Cioè, rischiamo ancora.